Men Sami Indica Milikpi, Time 24 Karbi Anglong arat kelang do-an atum aphanta kardom pajirlo, kardom. Neli non kedo lake Taralangso mate Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 51 kechok alongsi do neli, dak Taralangso alongsi do. Non mat kedo la neli ke, kedo ke lake Pindeng Sumpot ahithi alongsi do. Lasi neli non Pindeng Sumpot akulat kebi abangpi bangphu atum pensi neli nangli nave pensi kevanglo lapen kulat amen chethan tha. Neli West Karbi Anglong Hamren pensi kevang. Kulat amen ke haladak abang ke Langne, MS Langne Collection pusi hadak abang ke chetoklo he. Sitame dak abang ke banner abang ke chebonai-nedetlo. Oh, banner abang ta tedetlo di. Banner abang ke tok-anlo chevanting-nedet. Oh, te nangli men nangchethan-ik tha. Neli men Rohila Tissopi. Tangte nanglitum labangso akulat kangpu ke ningkan ko-anlo lason Karbi Youth Festival along nanglitum kulat nangkebidun? Netum ma ningkan dolo pining chotpo kali, netum ningkan kep ma ningkan krepho bak si netum dokok lason nangdun, netum continue nangdunbom. La ma methang ajutang pu pen ene lapu ale longji mene pu aphan kalilo, methang ajutang along, methang la along chipipe te masi chipilang pu masi ene kejui abang ke apor chipi un-e sitame lahai kulat kedodun pen sitame isi arong kachipidunlo pusi netum abang ke mane lapensi kaike sitame netum nangdunbom pu jatlo. Tangte nanglitum akaprek kaprek program sitame nanglitum labangso kulat nanglitum bidunbom iti ma along kaprek kaprek along sitame mate dak la Karbi Youth Festival along nangbidun chot iti? Akaprek kaprek along sitame bidun, pine Lammet Amei pu along sitame dodun lapen pine nane son block pen sitame nane expo exhibition lason hang pulote Guwahati lapen nane Sikkim pu sitame hedi, lason pu sitame dundun. Lahai collection ponpon lapen hadak sitame Karbi apindeng hedi hadak sitame nang nangne pupe. Guwahati along ton sitame nang lapen Sikkim along sitame nang. Tangte bang akhei atum ta lapuson ili Karbi Sumpot lahai a-dress hai kenam abang dodo mani ponpon ma? Ponpon. Ponpon Guwahati along sitame non kedamtang December sitame hedi alangtum pon-o. Choro nai Guwahati asor aphan sitame hedi, Assam along sitame, alangtum sitame penang an kenam lapen lason kopima ili Karbi apindeng an sitame hadak ta non ason nangsai. Hadak sitame angtan pen kevang atum bisi kenam ke. Bang akhei atum sitame itum Karbi akhei atum Pindeng Sumpot aning hang di. Aning hang. Tangte nanglitum labangso kulat kebi ke nanglitum methang ma mate nangli inutvet ma mate nangtum nangli sangho pensi lapuson kebilo? Permanent neli kulat do, methang jongjung de, eri ave permanent. Nangli inutvet lo di? Oh, nangli kulat ke ante hadak Hamren lo ma? Hamren lo. Hamren New Market. Hamren New Market alongsi do. Permanent abang ke he, sitame nane son pini program pulote nelitum dunbom. Tangte kejor kelang abang ke koson solo ne pini pen nithom an kechoklo. Lasi ko-an an nanglitum nang ma? Pini, pining abang ke pudamlo pulote kedamtang aningkan ason abang ke kalidet ason. Kedamtang Sertalin aningkan abang ke asapso bojar akeme theklong sitame pining abang ke pini ansi monit sitame asap ke-ulai lang, atumi tumi dik abang ke monit sitame komdet lang. Man. Non mal abang ke kenang abang ke komsom lang di. Kenang abang ke komsom lang pining abang ke. O nang-oi lang pu, phis tame nangli, koson nangli feelings mate nangli ning karong son do ma? Kening kachethedam ke penap penap dik dolang pute he, la nini angbong. Lasi la ba ning kachethe, la nini angbong aphansi koson ma pu anchotlo. Tangte ilitum Karbi akhei atum, Karbi Youth Festival kedo ke kosonlo nangli, labangso akhei latum kebipon ko-an nangli ning arong lapen kopi puji nangli ahin pen? Neli ke neli ning arongpik lapen ning singsampik. Athe laso jutang alongsi ave, laso festival alongsi ilitum patite pulo tangte, mane ilitum apindeng sitame chanchedetji pusi neli matha kaike sitame lasi. Labangso festival kebi pen itum choropik nangji, itum apindeng sumpot pusitame itum chan-ipiklo lapen angtan pusitame le-ipiklo itum laso a-festival kebi pen. Tangte ni nangli lapuson akulat kebidun along ko-an do nangli ning do-i ma nangli than pachini tha Karbi Anglong arat atum aphan? Neli kedodun adim ke dopiklo ma sitame neli ning do-et-edet. Ning do-et, ningkan isi pen longni lason longni komnai sitame longthom longni lason abang ke dunver he. Sitame batai ko-an la-an a-time, la-an aphonglo pu abang neli ning avedet. Chok tangte nangli lapuson alam nangkethan non. Hei apot nangli aphan chorolo. Kurvangthu pajirlo.